Sunglawi in hmangtertu kan Pathian sunglawi seh. Amen. Cule tuizan Pathian dira suaktu nan zate parah tampi lungawinak ka nei ti kha ka run sim i, nan zaten nan ṭulmi tinkim ziang tinkim ah Pathian in thlaw lo suah cio hram seh. Amen. Cule tuizan hi keimah i caan ciah cu a si lo nain tawkah Siama Ruth i caan a si nain, nubu in caan in rak zemmi kha keimah i lam ka rak remcaan lo ding ruangah khan mah in khan thuthiam zetin kan caan hman dingmi zan tla kan thleng aw kei cu in rak ti i, a par khalah tampi lungawinak ka nei ti kha hi dawk hmun ihsin ka run sim. Cule tuizan hi caan sau kan run hmang lo ding i, caan tawi thotho kan run hmang thotho ding i, cumi sungah kan zaten thazaang lak tlang ding kha ka run lo sawm i, ti keuki ten in zoh keuki dingin khan kan Bawipa Jesuh Khrih hmin in ka run lo sawm. Sile kan thupi kha Bawipa ah na lungawinak hawl aw ti kha a si i, Ca Thianghlim siarnak ka run nei ding. Saam 37 siarnak 4 ka rak siar ding. Bawipa ah na lungawinak hawl awla na lungthlitum a lo pe ding. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian in kan zate hrangah thlaw in suahsak hram seh. Amen. Thla ka run cam ta ding. Pathian nung Bawipa, kan lung a awi, tuizan nangmah kan lo sunlawih thangṭhatnak ah nangmah lam in hruai Bawipa, tu khalah na thu thawn thazaang pe aw tlang nan kan si i, simtu ngaitu kan zate in hlawknak thazaang kan ngahnak dingah le na sunlawinak dingah kan sim dingmi na thu na kut sungah lo ap in lungawi thu lo sim phah thawn in rundamtu kan Bawipa Jesuh hmin in thla kan cam, Bawipa kan Pathian. Amen. Pathian thu ah kan lut cih ding i, lungawinak, Bawipa ah na lungawinak hawl aw ti kha Baibal in Pathian thu in amah rori in fialmi kha a si i, leilung tlunah minung hi a billion telin kan um i, cumi ah thuruat thiam mifim pa ngai in cun kan hawlmi cu lungawinak hi kan hawl. Zokhal in cumi cu el theih loin kan hawlmi si. Lungawinak sungah diremnak, nunnomnak, cumi pawl a phum aw ṭheh. Lungawinak hi kan duh maw ti sila kan duh ṭheh, kan zate in cu lungawinak hi kan hawl ṭheh si. Amah lawngte cu lungawinak cu ziangmi a si timi lawngte cu a thei fiang lotu minung tampi kan um. Cumi lakah a thei fiangtu khal minung tampi kan um. Kan hawlmi lawng a bang aw lo. Mi hrekkhat in lungawinak timi hi an ruat i, ziangtin si lungawinak ka ngah thei ding, ziangtin leilung tlun ka nun sungah lungawi tein ka um thei ding ti hi an ruat i, hrekkhat in sumpai tampi nei sehla, bank ah sumpai tampi riat sehla, duh tik caan caan i hman theih ding khopkhop in sumpai tampi nei sehla, ka lung a awi ding tin an ruat i, mi tampi in sumpai an hawl. Sumpai kan ṭul lo tinak lam si lo i, zokhal kan ṭul ṭheh. Amah lawngte hitawkah mi hrekkhat in cun sumpai ah lungawinak a um tiin an ruat i, sumpai ngah duh ruangah thuphan per, mi hrang siatnak ding a si hmanah thil ṭihnung, thil ṭha lo tuah khal poi ti lo pitu minung tampi kan um. Himi ka tuah ahcun midang hrangah a ṭha lo a si ti kan thei ko nain, asinain kanmai lam i kan ngahnak ding, sumpai kan ngahnak ding kan ruah tikah a hlawk si tiin kan ruat i, cuih sumpai cu lungawinak a si hmang tiin kan ti i, cuih sumpai hawlnak ahcun a ṭha lomi tiangtiangin, cozah i duh lomi siseh, Pathian duh lomi khal siseh, voi tampi cu minung hi cuvek a rak hawl in, a rak tuah in kan rak khuasa a si. Ka vun rel mei kei, zu tivek tla hrekkhat in kan zuar. Zu kan zuar i a intu pawl hrangah khin a ṭhat lo dan cu midang hrang a va ṭhih khaih ti cu kan vun ret hrih khe, a intu pawl rori hman hi in siatsuah si. Zu in tammi rengreng an upat hnuah pumnat nei lo ka thei dah kil lo. Zu kan in tam cun zu in in siatsuah ṭheh si. Kei tla ka vun rel aw kei. Zu ka rak in tam tuk ruangah ka thinthling, tuah tla hin thinthling hi i a rung suak ṭheu i, ka thinthling a rung suah le khawn khi zan tivek ah tla khi ka ihthah tla a har ṭheu. Khi vekin ka rak um. Asinain Pathian zarah tu cu ka dam vivo i, tui hi vek i ka um lonak tla hi a rei thlang, Pathian lam i hruai, Pathian zaangfahnak tiin kha ka rel duh cu, Zu kan vun in khi kan pumpi khal in siatsuah, kan sunglam khal in siatsuah. Cucu midang hrangah a ṭha lo ti a zuartu in an thei keukeu nain sumpai an duh tuk ruangah zu cu an zuar thotho. Si khal a ṭha lo ti an thei nain sumpai duh tuk ruangah mi an va siat khal sile a poi lo kan ti ih si khal kan zuar hluahhlo men, zu khal kan zuar. A intu an buai ih, hitawk Malaysia dinhmun ah tla cun kan vun buai ih, cule complain um, operation lut. A buaitu pawl le thuṭhimnak ah tu Emmanuel veng ah an buai ke, veng dang pawl zu an ra in ih an ra buai. Cule a buaitu pawl kha an vun ṭhen, an vun ṭhen ih hmun dang ah an tlan thluh. Complain rung um tikah a buaitu pawl le an tlan ṭheh ih a buai lotu pawl dah riangri kha kaih an tuar cu a poi ngaingai. Cuvek tiang tla hi saupi kan ruat maw ti sehla kan ruat ko ding nain amah lawngte kan duhhamnak, sumpai kan duhnak in kan thinlung in neh tuk ruangah hin cubang pawl hi poi tinak nei lo ah kan suak ṭheh. A poi ngaingai si himi hi. Hrekkhat inn ṭhaṭha ka neih asile, cutawkah inn ṭhaṭha sungah hin um sehla, hna a ngam ding, lung a awi ding tiin kan ruat. Sumpai tampi kan khawl ih cuih kan khawlmi ihsi in inn ṭhaṭha kan sak. Inn ṭha neih, inn mawi neih a sual maw ti a sual lo lawlaw, a ṭha tuk ko. Amah lawngte lungawinak ding hmang ti kan ruah cu a sual lawlaw. Inn ṭha kan vun sak ih kan diremnak a si lo ih, asinain inn ṭha kan vun sak ṭeih, inn ṭhaṭha kan sak ih thlipi a rung hrang ih ling a rung hnin tikah cun inn ṭha kan sakmi pawl cu rei lo tiah minute kar, second kar tiah an cim rukro men, an siat ṭheh men si. Curuangah leilung tlun thilri ah lungawinak um hmang ti kan hawlmi pawl hi kan hmu ko nain lungawinak um maw? Um e. Sumpai ngah lungawinak a si maw? Si e. Amah lawngte nun lungawinak cu a si lo. Lungawinak cu a si, nun lungawinak cu a si lo a si. Sumpai ah lungawinak um maw ti sehla um tuk. Hlawh kan vun suah za lungawi lo um. Hlawh vun suah ih phun bulbo ti vek um dah ke maw? Amah lawngte hlawh in phiat lawngte cu thukhat. Cucing hman kan lungawi thotho kha. Ka rel duh cu sumpai kan vun hmuh cun kan lung a awi ho kho, asinain nun lungawinak cu a tling ngaingai lo. Kan sumpai neihmi a cem asile kan lungawinak a cem ve mei. Inn ṭhaṭha kan sak, kan inn pawl an siat bal thluh asile kan mitthli in tlatertu ah an suak ih kan lungawinak a cem ve mei si. Cu leilung tlun ih a ummi lungawinak ih in summi cu cubang pawl cu an si. Leilung tlun ah hin kum reipi kan nung lo ding ih Baibal in sim vek in kum 70, kum 80, Piter cakuat sungah tla cun, kuat khat Piter bung 2 cang 11nak lam kan siar asile, leilung tlun ah hin mikhual le raltlanmi bangtuk nan si in ti. Leilung tlun ah mikhual vek men si kan si, asile mikhual cu a dinhmun ziangso a si ti sile, um lanta lo dingmi, a kir sal dingmi kha mikhual si. Cuih mikhual kan si sungah hin lungawinak taktak timi kan neih ding hi a ṭul. A si lo men ih kan buai ding hi caan tla pahmai a um. Cuhnakin kan nunnak rori ih lungawinak taktak kan neih, thungaithlak taktak ih kanmah rori kan neih hi lo asile, lungawinak tla ih thungaithlak ih kan hawl hi a ṭul si. Asile Baibal in teh lungawinak a timi ziang so? Bawipa ah na lungawinak hawl awla na lungthlitum a lo pe ding ti hi Baibal in simmi si. Tirhthlah bung 16 ihsi kan siar asile, cang 16nak lam ihsi in Paul le Silas kha Thuthang ṭha an simnak ruangah kaih an tong ih hrem an tuar ih thawnginn ah an thlak. An kut ah thir cikcin in an khit ih thawnginn sungah cutin an um. Asinain Paul le Silas kha zanṭim lai ah thla an cam ih thangṭhatnak hla an sak ih ling a rung hnin ciamco ih thawnginn sangka pawl a ong aw aw, an kut an khihmi pawl khal le a zatin a pelh ṭheh. Cule thawnginn kiltu pa in khan an suak ṭheh thluh zo ding hmang tin a ruat ih amah le mah thah awk a tum a ti. Paul in, "Nangmah le nangmah that aw hlah. Zohman kan suak lo ko, kan kim ṭheh," a ti. Thawnginn kiltu pa a mangbang tuk si. Mei in a lak ih thawng sungah a va lut ih a va zoh. Zohman an rak suak lo. Cutikah Paul le Silas kehram ah a bok ih, "Bawipa, ka Bawipa le nu, rundamnak ka conak dingah ziang so ka tuah ding?" tin a sut. Rundamnak conak dingah tuah ding a sut ih Paul le Silas in tuah ding lam an rak sim lo ih, Rundamnak conak dingah cun Bawipa Jesuh Khrih zum awla nangmah le na innsang in rundamnak nan co ding a ti. Hitawkah anih a zum ruangah a innsang in an co cih ti a si lo ih, Paul le Silas kha inn ah a hruai ih an hma tla a tuamhlawm a ti. A tuamhlawm ih cutiin Paul le Silas in Pathian thu an sim ih, cuih thawnginn kiltu pa le a innsang in an rak ngai ih, Pathian an zum ih lungawinak in an khat a ti Baibal in a mawi ngaingai. Thawnginn kiltu pa hi a hlanah lungawinak a nei maw ti sehla a rak nei lo si. Amah tawkah a sinak a sang maw, thawnginn kiltu a si ve ih, khatlam ah cun a neih tla a rak nei nung tla a si ve men thei, asinain lungawinak taktak a nei lo. Paul le Silas in Pathian thu an sim ih cumi an sungtein an vun ngai ih, rundamnak an co, Jesuh Khrih an zum ve tein lungawinak in an khat ti Baibal in fiangtein a sim. Kuatkhat Piter bung 1 cang 8 ah, Jesuh Khrih cu nan hmu dah lo nain nan duhdawt, nan hmu dah lo nain nan zum. Curuangah kaa ih sim theih lomi, a maksakmi le a sunglawimi lungawinak nan nei in ti. Cunah lungawinak hi ziang a ha um ti sehla, Jesuh Khrih zumnak ah Pathian thu ah si lungawinak taktak, nun lungawinak taktak hi Pathian thu ah si a rak um. Curuangah Baibal in Bawipa ah a ti, na lungawinak hawl awla na lungthlitum a lo pe ding a ti. Kan duhnak taktak thawi rundamnak, piantharnak timi kan hawl taktak a si ahcun maw kan piangthar tengteng ding. Zakia in Jesuh hmuh a duh ih, ka niam em mei, ka hmu thei lo em mei, tin a ti lo ih a bei a dong lo. A niamnak in Zakia ih bei a dongter lo. Cumi hnakin hmailam ah a rak feh ih thingkung parah a rak kai. Jesuh hmuh duh rori ih cuti a um kha Jesuh in Zakia ih thinlung hi a thei ṭheh a si. Keimah ih hmu duhtu pa hitawkah a um, thingkung parah a kai ti Jesuh in a thei tuk. Kan duhnak hi si thupi. Jesuh cu thingkung hnuai a thlen ve tein, Zakia, rung ṭum aw, tuihsun na inn ah ka thleng ding, a ti. Pathian kan duh taktak ih Pathian kan hawl taktak a si ahcun Pathian mit ih hawl lam si loin thinlung duhnak taktak thawn rundamnak co kan duh, pianthar kan duh a si ahcun maw kan piangthar tengteng ding. Cu Pathian thu si. Kanmah in hin pianthar ih kan rak duh taktak lo ruangah hin minung tampi kan rak piangthar thei lo. Mi camping an kai, kan kai ve. Hnaṭuan neih lo ruang menah, asilole nu le pa hmaisong, cumi ruang menah camping kan rak kai ṭheu cu. Kanmah taktak in tuiṭum cu pianthar ka duh si. Pathian thu ṭha tin ka ngai ding ih tuiṭum rorah piangthar dingin tiin thinlung kan nei lo cu. Zakia cun Jesuh Khrih hmuh a duh tuknak hi Jesuh in a thei ih, Zakia ih umnak hi Jesuh in a lansan men lamlam lo. Zakia ih umnak a thlen ve tein Jesuh cu a ding cutci si. Pianthar kan duh a si ahcun maw Pathian in kan thinlung in thei tuk. Pathian thu an simmi ṭha tein kan ngai ih tuiṭum rorah ka piangthar ding kan ti a si ahcun Thufim bung 16 cang 20 ah an lo zirhmi kha ṭha tein ngai awla na hlawhtling ding a ti. Zirhmi ṭha te ngai, Pathian thu an simmi ṭha te ngai hi piantharnak si. Tuiṭum khalah nubu in CE camping hmaizarh ihsin an run nei ding ih, cutawkah kan fate pawl a cang thei a si le kum 8 cin ri cu camping ah hin kan rak thlah thluh pei, kan zatein ka lo sawm. Na fate a nunnak pakhat te hi mitu secretary a run thu run than ih a run relmi zuakzi. Matthai bung 16 cang 26 ah, mi pakhat in leilung pumpi co hman sehla a nunnak a hlo ahcun zianghman ṭhathnemnak a nei lo a ti. Na fate ih nunnak hi leilung pumpi hnak hman a man khung sawn si. Leilung tlun fimthiamnak zirnak dingah sumpai tampi hman cem a poi na ti lo ih tlawng na thlah a si ahcun, camping crusade kumkhua a nunnak ding hrang, rundamnak a conak ding hrang ahcun run thlah hramhram aw. Nu le pa fim, nu le pa thuruat thiam cun an fate hi kumkhua nunnak an conak ding hi an seherh, an duhsakmi si. Ziangruangah so tu tiangtiang minung tampi, minung hrekkhat kan duhsak lo ti si le, nu le pa kan ciangkuang lo tla si men thei. Na fate hell ram a tlak ding hi vun ruat rero aw. Tuiṭum ah a piangthar kherkher ding cu ka ti lo nain, amah lawngte Pathian thu a ngaimi hi, Pathian thu a ngaimi hi a lak a si hrimhrim lo ding. Pathian ih thu cu a nung, a cak, Hebru bung 4 cang 12 ah Pathian ih thu cu a nung ih a cak a ti. Cuih Pathian thu cu a sungah a nung ding. Tuih ṭum a piangthar lo a si hmanah nun tihalnak petu ah a suak thei si. Netah camping maw, crusade ah maw, a piangthar leh thotho ding. Na fate hrang pianthar ding na duhsak ih thungai thlakin camping ah na thlah ih thla na camsak a si ahcun tuih ṭum ah tla a piangthar lo ke ti zohman kan rel thei lo. An piangthar thei, tuih ṭum an piangthar lo a si hmanah leh hnuah an piangthar leh thotho ding si. Cu Pathian thu feh dan. Nu le pa tampi cu kan fate mitu rel zo vekin tlawng ṭha ṭha kan ret ih a ṭha tuk e, amah lawngte kum 70 le kum 80 daih lawng ho kho a si. Kan fate kumkhua nunnak hrang ti ih kan duhsak lo a si ahcun maw, Luk bung 17 cang 2nak kan siar a si le, hi nauhakte hi keimah in ihsin, keimah in zumnak ding ihsin a hruai sualtu cu a hngawng ah fangrialnak lungtum thlai in tifinriat sungah hlon sehla a hrangah a ṭha sawn a ti. Pathian ngaihsak loin kan fate Pathian thu ah an pitlin ding, piantharnak an ngah ding timi sehernak thinlung hman nei lo ih tlawng lawnglawng ih kan ret a si le khuan cu nu le pa kan palh lellel. Cu fate hruai sualtu kan si ding a si. Curuangah kan fate kan hruai sual lonak dingah cun kan fate rundam an co ding hi a hmaisa bik ih kan ruah dingmi a si. Ṭahhla bung 2 cang 19 ah zanvar tein tho cingcing aw. Na fate pawl hrangah zaangfahnak dil in thla camsak aw. Baibal in simmi si. Kan fate pawl hrangah hin thungai thlak ih thla kan camsak, rundamnak an conak ding kan duhsak dingmi bik hi a pakhatnak siseh. Tu tla cu free rori si ih kan fate, kan innsungsang maw, mi pakhatkhat an piangthar lo a si le, nun lungawinak taktak an nei lo a si le, kanmah ih paisa cem hman in crusade tiah tla kawh vah vah men ding si. A thupi bikmi si si. Kannih cu thupi bik kan ṭhelh cu. Curuangah ho khaw minung tampi innsungsang ah an lian maw, lian tuk e, sumpai tampi an nei. Asinain rawl hman hmunkhatte ei khawm thei lo minung tampi an um si, milian tampi khi. Ziang ruangah maw? Lungawinak taktak, nun lungawinak an nei lo si. Rawl ei zawng khal ih nupi ṭap, fate ṭap, pasal ninghang ih um minung tampi an um. Dawt an um lo ngaingai. Cu hnakin maw sawhthakte kan hmeh ih, hitawkah cun sawhthakte lawmam cu kan vun hmeh lo ih a dangdang tla kan hmeh ih, Lailam ah sawhthakte va hmeh khal sehla, inn seti ah um khal sehla, Pathian kan neih, nun lungawinak kan neih a si ahcun ziangvekte kan ei hmanah hin kan kaa thaw ho kho. Cu Pathian ih pekmi si. Thusimtu bung 2 cang 25 ah amah tel loin zoso a ei, a in ih a nuam aw thei ding a ti. Cuih Pathian hnen ihsi kan ngahmi lungawinak ihsin rawl ei ka thawtnak khal amahte a lulun a ra men ho kho. Hmeh thawthaw a si cuang lo, buh thawthaw a si cuang lo ho kho. Kan lungawi ahcun ziangtinkim kan tuahmi tla a nuam ho kho. Curuangah a pakhatnak le a hmaisa bik ahcun kan tuah dingmi tengteng cu kanmah rori siseh, kan fate siseh, lungawinak taktak, rundam ih lungawinak kan co ding hi a thupi bik si. Cucu Baibal khal ih in fialmi si. Leilung tlunah rei kan nung lo ding. Thaisun hmanah hin kan thi men thei. Tuizan ah tla thi thei kan si. Ziangtik tiang kan nung ding ti kan thei lo. Cumi ah a thupi bikmi le a pakhatnak hi Baibal ih in zirhmi cu nun lungawinak kan neih ding, rundamnak kan co ding hi Pathian thu in zirhmi a si. Curuangah a men na lo leilung tlunah lungawinak hawl aw hlah. Ka fate tlawng ka thlah ke, an hung upat si le khuan office ah tla nan um ke, sumpai an hawl ke, kan lian ke, kan lungawi ding tiin ruat aw hlah. Na ruahmi vekin a rung cang men thei. Tlawng na thlah ke, an rung fim ke, company ah hna an ṭuan ke, sumpai tampi an la lut a si men thei nain Pathian thu ngaingai lo cun nu le pa hi fate pawl in zianghman ah in siar lo ho kho. Pathian thu in um lo ahcun kan fate duat zetmi, an nauhakte lai kan cawi ih kan hnam reromi in hin kan mitthli in tlatertu an suak leh thei. Pathian thu ih kan cawm neh lo a si le. Curuangah hmaikar camping khalah kan fate pawl kum 8 a kim ih cin ri cu camping ah kai dingin kan rak thlah hramhram ke uh ti kha hitawk hmun ihsin ka run sawm phah a si. Thu tawite ah ka vung lut sal ding ih, cutin ka caan ka cemter ding. Cuih Cuih Pathian hnen ihsi kan ngahmi lungawinak cu Siangpahrang David in a rak theih feng tuk ruangah leilung tlun thil le ri tampi a neitu hlanlai ahcun rawl le sabit tampi a neitu khi milian an rak timi si. Asinain Salm nambar 4 siarnak 7 ah a rak timi cu, Bawipa, nangmah i pekmi lungawinak cu rawl le sabit tampi a neitu pawl ih lungawinak hnakin a nasa sawn a ti. Cu Habakuk khalin a thei fiang tuk ih, ran inn ah ran um loin lo ihsi khalin zianghman thlai rawl khal suak lo khal sehla Bawipa ah ka lung a awi thotho ding a ti. Pathian an theih feng, Pathian an neih hi an lungawinak bik si. Curuangah leilung tlunah lungawinak a um ko nain nun lungawinak um lo ih nun lungawinak taktak cu Pathian hnen lawngah a si a um. Cucu Baibal in Bawipa ah na lungawinak hawl aw in ti. Pathian hnenah lungawinak hawl ih a sar ngahtu, a co ngahtu kan sinak dingah thu tawite kan simmi Pathian in kan zate hrangah thlawsuah sak hram seh. Amen. Lungawi.